Ҫӗнӗ Шупашкарта республикӑри сусӑрсен 19-мӗш спорт фестивалӗ иртрӗ. Унта кӑҫал сывлӑхран хавшак 250 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енри сусӑрсем тепӗр хутчен спорт вӑл пурнӑҫ, сывлӑх тата телей пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех. Кашни куна вӗсем Олимп девизӗпе ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарса, ыратнине ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе капӑрлӑхне хаклама ҫынсенче ыррине ҫеҫ курма вӗреннӗскерсем ыттисене те ҫавнах парнелеҫҫӗ. Муркаш районӗнчен килнӗ Татьяна Шлагина чылай ҫул ҫак ӑмӑртусене хутшӑнать. Спорт манӑн пурнӑҫ тата хавхалану тесе пӗлтерет. Эпӗ спорта питӗ юрататӑп. 7 ҫултанпах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнма тӑрӑшатӑп, чупма кӑмӑллатӑп. Ҫирӗп пулас тесе эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пымалла тесе шутлатӑп. Вара пурте вӑйлӑ та сывӑ пулӗҫ. Мана ҫак ӑмӑртусенче уйрӑмах теннис килӗшет. Вӑл пуҫа ӗҫлеттерет. Фестивале хутшӑнакансем валли 5 спорт тӗсне суйласа илнӗ. Дартс, шашка-шахмат, ҫӑмӑл атлетика тата теннис. Кӳмепе вӑрӑм дистанцие парӑнтарасси чи йывӑр ӑмӑртусенчен пӗри шутланать. Кунта алӑ вӑйӗ питӗ кирлӗ теҫҫӗ хутшӑнакансем. Акӑ теприсем дартс умӗнчен кайма пӗлмеҫҫӗ. Кунта вара ҫивӗч куҫсем кирлӗ. Ҫаврашка хатӗрӗн варрине лекме чӑнах та питӗ тимлӗ пулмалла. Сусӑр ҫынсем валли хӑтлӑ тавралӑх йӗркелесси обществӑн сывлӑхне кӑтартать тесе палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Халӑх фрончӗн форумӗнче. Пысӑк уяв, спорт уявӗ тесе калама пулать. Кунта пирӗн спорта юратакансем хутшӑнаҫҫӗ. Профессионаллӑ спортсменсем мар, спорта юратакансем. Ҫавӑнпа та паянхи кун спорт комплексӗнче любой ҫынна та аталанма май пур. Районсенче те, хула спорт комплексӗнче те. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек спорта юратакансене хутшӑнма пулӑшакан фестиваль вӑл пирӗн. Спорт фестивалӗ ӑмӑрту тесен тӗрӗсех мар. Мӗншӗн тесен кунта пуҫтарӑннисем мала тухассишӗн тупӑшмаҫҫӗ. Кашниех кӑмӑллакан спортпа вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерме килнӗ. Нумайӑшӗ валли кунта пулса курни те пысӑк ҫитӗнӳ тата чӑн-чӑн уяв шутланать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Арана Гавилян.